Hello guys, welcome back to my channel. Aro aji toh moi apni khan ke ekta video, moi ekta video te comedy type ase hoile bi YouTuber kinika hobo aro ki kurile hobo, etu moi olop sikai dibo. Acha. First te apni khan first camera khuli kena ki koi? Moi itya ki koise? "Hello guys" koi na. First te "Hello guys" nokobi. "Hello family members" nokobi. Moi kobole mon ja toh "Hello guys" kobi, aro etu nohobo koile toh "Hi cylinder" kobi. Etu gas laga toh guys nohoi, gas ase. Toh welcome back, back toh kobo lage. Back hunile toh guys khan ke toh kan te khushi toh. Toh etu janibi. Moi bi back, back hi kobo itya pra toh. Apni khan viewers khan kun kun la video hoile bi YouTuber khan la video sai kena subscribe nikuri kena toh narakhibi koina. Etu bi ekta ase de. Khuri dangor thaka, khuri dangor thaka, etu bithor te jinda hoi kena thaka najana nishina. Ekdam YouTuber khan toh enika boina ase toh moi laga bi upai nai. Subscribe kuri dibi de, morom pra. Aji la chance toh bishi bhal ase, apni log pa toh. Toh manu ekjon account te 10,000 thali kena ase koina company pra eni patai dia etu ke rati 9 baji te uthi na bola toh cycle te jui bi ulai kena etu 10 lakh ase koi kena bola toh jui bi ulai kena bola nishina. Moi bi 100 subscriber thaka ke toh 1000 ase naki koi kena eman bhoi khai kena chuli tak bi khara hoi kena thakisile, 100 pongchi na thakise. Bye bye, machis. So guys, thank you for watching my videos and please and bhal paise koile toh subscribe kuri dibi aro share kuri dibi aro tab tak ke liye.